Aji bi aro sister aro brother tai duijon la osor te ami hospital te aro pahunchi kena ase. Duibar wala ase. Etu last time laga video te apni khan ke sob dekhai dise, hoile bi aji aro bi apni khan ke aro bi duibar wala video banai kena aro bi dekhai di ase. Last time laga video kunba khan dikha khan toh dikhi thakibo, hoile bi etu video toh moi bon kuri dise de koi kena apni khan la opor te moi janai di ase. Toh aji toh apni khan ke etu aro bi ahai kena enika aro dekhai dibo koina ahina ase. Toh etia bi enika te ase sister toh. Jana khan toh jani thakibo, najana khan karne koi ase. Etu toh nari toh sob puchi jai kena kati di kena ase. Etia toh etu tai operation kuribo lage. Etu bitor te nari khan sob puchi kena ase koi. Etu toh tai pishap kura khan ki ki kuribo la toh sob etu pipe khan fit kuri kena etia niche te enika rakhi kena ase. Toh sister toh yate ase. Aro tai la mota brother yate ase. Etia etu khan la opor te moi olop aro apni khan ke update kuribo mon ase. Hello family members, aro welcome back kuri ase. Aji duibar wala karne ami aro pahunchi kena ase. Aji toh bishi mon dukh hua pra, mon dukh laga opor te aro bi update kuribo koi kena, portion bona la video te enika ase. Charity dala toh aro sister tai jun laga account number khan nathaka karne moi laga GPay number, etu apni khan ke GPay number disile. Etu dia toh bishi manu pra etu moi la account te poisa najai, poisa najai koi kena WhatsApp te aro call kuri kena apni la account te poisa najai, poisa najai, enika bishi manu pra enika koa karne moi etu portion bona laga video tu moi bon kuri di kena ase. Aji notun video banai ase, GPay number alag khali dibo aro account number alag khali dibo koi kena aji enika aha ase. Bishi mon dukh te bohi kena ase. Portion din laga etu video te kiman manu pra etu charity dise, etu bi moi hand over kuri kena chari dibo. Aro moi etu video tu moi bon kuri dise de. Kile etu video tu kile bon kuri dise koile toh, etia tu manu khan pra etu charity dia toh, etu poisa dhalise koile toh, poisa nahe koi. Etu account te poisa nahe. Ena hoina bishi manu pra enaka koi thaka pra moi etu tu bon kuri dise. Bon kuri di kena aji alag account number dibo, aro alag aji etu GPay number khan moi etu dhali dibo. Etu pra etia bi etu sister laga operation bi etia bi kura nai de. Etia tai khan koa la hisab te toh eni 50, 60,000 nisina thakile bhal, enika brother pra enika koa nisina huni ase. Etu pra etia bi apni khan ke moi request kuribo mon ase, etia bi brother aru sister duita ke morom kuri kena 1 toka pra shuru kuri kena 1000 tak etia tai jun operation kuribole karne etia bi apni khan ke moi modot lage de koi kena apni khan ke request kuri ase. Plan hoi kena etu sister aru brother tai khan la family ke yaad kuri kena pratna pra yaad kuri dibi de koi kena apni khan ke etu bi request kuri ase. To etia brother ke olop time dibo, family opor te kineka kineka ase apni khan opor te olop update dibo. Tate ahai kena thaki na bishi dukh aro eneka thaka mon jaise aro etu koi kena bi koi thaise daily. Joa wala video te bi eneka tu koi kena maiki bemar koi kena achanak te ena ahi jaise. Etia pra wahan te sob koi thaise, ami khan hajira kuri kena khai thaka. Etu nimite eneka operation charge ulai jaise. To poisa toka bicharile bi napa hoi jaise. Etu nimite sir ke koi kena eneka ekbar book kuri sabi na moi laga koi kena koi jaise. Etu bi bhal nai koina aji bi duibar wala ase. Etia bi eku hua nai, maiki bi eneka hi ase, moi bi eneka ase. Manu bi sob jaise. Bacha ekta, moi khan tinjun thaka, moi khan tinjun hi bohi ase. Tate sabole bi nai, bhat pohonchai dibole manu bi nai, kitiaba time te bhat bi eneka pohonchai hospital te. Ena koina bishi dukh pra bohi ase. Aro ki hobo, ki na hobo na, etia tak bi najane. Hoile bi manu khan ke prathana ke bi modot kuri dibi, poisa toka khan te morom hua khan bi moi dukh ke sai kena. Etia tak eku nohoi kena deri bohi ase. Hat ke 1 toka bi nai, eneka bohi ase. Koi kena sob manu ke moi bi etu janai di ase. Etu portion din laga video dikhi kena kunuba khan pra pani bottle tu hoile bi, kunuba khan pra 100, 200 hoile bi, tai khan ke yate log kuri kena aha khan apni khan ke bi bishi khushi pa laga kotha bi pohonchai di ase. Apni khan ke kobole mon hua tu etu last time ama khan pra video bana to apni khan laga charity to etia tai khan ke hand over kurina chari dibo de. 2 din hoise, 2 din hua nai na? 2 din hua nai niki? Moi etu video tu moi bon kuri dise. Account te poisa najai koa pra moi bon kuri dise. Account te poisa najaile te etu video tu khuli kena rakha bi iman bhal nai, etu pra moi etu bon kuri dikena aji aru notun banabo koi kena enika bana laga ase. 2 din laga charity aha toh 5207 rupees enika ahi kena ase. 2 din laga poisa de. Portion din apni khan dia laga video tu moi bon kuri dikena ase. To aji etu video bana la opor te apni khan pra aro apni khan la charity aro lagi ase koi kena apni khan ke janai di ase. Etu tu apni khan pra etu portion din laga video bana laga tu etia brother ke hand over kurina chari di ase. Ji pra apni khan kiman pari ase apni khan la pratna aro apni khan la 1 toka 2 toka hoile bi apni khan laga Etu sister laga operation paribole karne apni khan la aru modot lagi ase de koi kena apni khan ke ami aji bi request kuri ase. Bishi ase eneka. 1 toka 2 toka hoile bi jama kuri kena age la age bi ena thakibo parise. Etia bi hua nai, morom kurile, morom para hobi sai dibi dui bar bar banai ase napara nimite. Etia ahi kena thaka khan nimite bi bishi khushi paise, moi dibole bi nai, moi bi bhatna te modot kuribo, aro next dibole bhabna khan ke bi moi enekai kuribo, bhatna te bi modot kuribo, ami khan bi eneka kuribi, dibo, thaka khan moi tu kisai dibi koi kena moi bi etu janai di ase. So, aji yate khotom kuribo, aro aha din te aro update kuri dibo de.